အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Daily English and Burmese ချန်နယ်ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့စကားပြောသင်ခန်းစာဗီဒီယိုတွေကတော့အင်္ဂလိပ်လိုထင်မြင်ယူဆချက်အမျိုးမျိုးပြောဖို့ဆိုပုံတွေကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါရရှင် Subscribe နဲ့ခေါင်းလောင်းလေးနှိပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုပါရစေကျေးဇူးပါဒါဆိုရင်တော့စလိုက်ပါပြီနော်အဲ့ဒါမှန်တယ်လို့ကိုယုံနေ I believe it's true. I believe it's true. အဲ့ဒါမှန်တယ်လို့ကိုယုံနေ I believe it's true. I believe it's true. ထိုးစမ်းသားပဲ It sounds strange. It sounds strange. ထိုးစမ်းသားပဲ It sounds strange. It sounds strange. ငါတော့အဲ့လိုမထင်ဘူးကွာ I don't think so. I don't think so. ငါတော့အဲ့လိုမထင်ဘူးကွာ I don't think so. I don't think so. ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူး It is impossible. It is impossible. ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူး It is impossible. It is impossible. ဒါတိတ်ကိုဖြစ်နိုင်တယ် It is very likely. It is very likely. ဒါတိတ်ကိုဖြစ်နိုင်တယ် It is very likely. It is very likely. မင်းအယမ်းမှန်ပါတယ် You're quite right. You're quite right. မင်းအယမ်းမှန်ပါတယ် You're quite right. You're quite right. သူမအင်္ဂလိပ်စကားကောင်းကောင်းပြောတတ်တယ်လို့ငါထင်တယ် I guess she can speak English well. I guess she can speak English well. သူမအင်္ဂလိပ်စကားကောင်းကောင်းပြောတတ်တယ်လို့ငါထင်တယ် I guess she can speak English well. I guess she can speak English well. တိတ်မကောင်းသေးဘူး It's not good enough. It's not good enough. တိတ်မကောင်းသေးဘူး It's not good enough. It's not good enough. မင်းအနက်ခံလိုက်ရပြီလို့ငါထင်တယ် I guess you get cheated. I guess you get cheated. မင်းအနက်ခံလိုက်ရပြီလို့ငါထင်တယ် I guess you get cheated. I guess you get cheated. သူငါအားလို့ငါထင်တယ် I think he's a dummy. I think he's a dummy. သူငါအားလို့ငါထင်တယ် I think he's a dummy. I think he's a dummy. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုကြောင်တယ်လို့ထင်တယ် It sounds crazy to me. It sounds crazy to me. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုကြောင်တယ်လို့ထင်တယ် It sounds crazy to me. It sounds crazy to me. ဒါအားလုံးကျွန်တော်အပြစ်တွေကြီးပါပဲ It was all my mistakes. It was all my mistakes. ဒါအားလုံးကျွန်တော်အပြစ်တွေကြီးပါပဲ It was all my mistakes. It was all my mistakes. ဒီနေ့မိုးအုပ်မယ်လို့ငါခံမှန်းမိတယ် I guess it'll be cloudy today. I guess it'll be cloudy today. ဒီနေ့မိုးအုပ်မယ်လို့ငါခံမှန်းမိတယ် I guess it'll be cloudy today. I guess it'll be cloudy today. သူအဲ့လိုပြောလိုက်မယ်ဆိုတာငါကျင်းတည်တွေ့ပြီးသား I'm sure he'll say so. I'm sure he'll say so. သူအဲ့လိုပြောလိုက်မယ်ဆိုတာငါကျင်းတည်တွေ့ပြီးသား I'm sure he'll say so. I'm sure he'll say so. သူ
သူမကမျက်နှာများတယ် She is very flirtatious. She is very flirtatious. သူမကမျက်နှာများတယ် She is very flirtatious. She is very flirtatious. သူမသွားပြီလို့ငါယူဆတယ် I suppose she's gone. I suppose she's gone. သူမသွားပြီလို့ငါယူဆတယ် I suppose she's gone. I suppose she's gone. အဲ့ဒါဈေးချောင်းချောင်းနဲ့ရတဲ့ပစ္စည်းထင်ပါရဲ့ဗျာ I guess it's a bargain. I guess it's a bargain. အဲ့ဒါဈေးချောင်းချောင်းနဲ့ရတဲ့ပစ္စည်းထင်ပါရဲ့ဗျာ I guess it's a bargain. I guess it's a bargain. သူအလုံများနေတယ်လို့ငါယူဆတယ် I suppose he's engaged. I suppose he's engaged. သူအလုံများနေတယ်လို့ငါယူဆတယ် I suppose he's engaged. I suppose he's engaged. မကောင်းတာတစ်ခုမှမတွေ့ပါဘူး I don't see anything bad. I don't see anything bad. မကောင်းတာတစ်ခုမှမတွေ့ပါဘူး I don't see anything bad. I don't see anything bad. ဒါစိတ်လောက်ရှားစရာကောင်းလိမ့်မယ် This is going to be exciting. This is going to be exciting. ဒါစိတ်လောက်ရှားစရာကောင်းလိမ့်မယ် This is going to be exciting. This is going to be exciting. အသက်ရှူတော်မှမှားသွားတယ် I have to catch my breath. I have to catch my breath. အသက်ရှူတော်မှမှားသွားတယ် I have to catch my breath. I have to catch my breath. သူအလုပ်ပြုတ်ခဲ့ပြီထင်ပါရဲ့ကွာ I think he lost his job. I think he lost his job. သူအလုပ်ပြုတ်ခဲ့ပြီထင်ပါရဲ့ကွာ I think he lost his job. I think he lost his job. သူမနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတစ်ခုခုသိလိုက်မယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်နေ I expect he knows something about her. I expect he knows something about her. သူမနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတစ်ခုခုသိလိုက်မယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်နေ I expect he knows something about her. I expect he knows something about her. ဘယ်ပြောက်သွားတာလဲ Have you lost anything? Have you lost anything? ဘယ်ပြောက်သွားတာလဲ Have you lost anything? Have you lost anything? အဲ့ဒါအခွင့်အလမ်းကောင်းတစ်ခုလို့ငါထင်တယ် I think it's a good opportunity. I think it's a good opportunity. အဲ့ဒါအခွင့်အလမ်းကောင်းတစ်ခုလို့ငါထင်တယ် I think it's a good opportunity. I think it's a good opportunity. မြို့ထဲရှောက်ကျိတ်နေတယ်လို့ထင်တယ် I suppose you're sightseeing. I suppose you are sightseeing. မြို့ထဲရှောက်ကျိတ်နေတယ်လို့ထင်တယ် I suppose you're sightseeing. I suppose you are sightseeing. ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်တရေကားတွေကိုကျွန်တော်မကြိုက်ဘူး Personally, I don't like horror films. Personally, I don't like horror films. ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်တရေကားတွေကိုကျွန်တော်မကြိုက်ဘူး Personally, I don't like horror films. Personally, I don't like horror films. ငါအမြင်ပြောရမယ်ဆိုရင်မင်းသူမကိုရှောင်တဲ့နေ In my opinion, you should avoid her. In my opinion, you should avoid her. ငါအမြင်ပြောရမယ်ဆိုရင်မင်းသူမကိုရှောင်တဲ့နေ In my opinion, you should avoid her. In my opinion, you should avoid her.
မင်းလှဲနေရင်ကောင်းမယ်လို့ထင်တယ် I guess you'd better lie down. I guess you'd better lie down. မင်းလှဲနေရင်ကောင်းမယ်လို့ထင်တယ် I guess you'd better lie down. I guess you'd better lie down. ခမအရက်ဖြတ်တဲ့နယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ် I think you ought to stop drinking alcohol. I think you ought to stop drinking alcohol. ခမအရက်ဖြတ်တဲ့နယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ် I think you ought to stop drinking alcohol. I think you ought to stop drinking alcohol. ငါထင်တော့ तू အလုပ်ထွက်လိုက်မယ်ကွာ I fancy he'll leave the job. I fancy he'll leave the job. ငါထင်တော့ तू အလုပ်ထွက်လိုက်မယ်ကွာ I fancy he'll leave the job. I fancy he'll leave the job. အခြေအနေပိုကောင်းလာလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူး I don't think the situation will be better. I don't think the situation will be better. အခြေအနေပိုကောင်းလာလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူး I don't think the situation will be better. I don't think the situation will be better. ကျွန်တော်သဘောကတော့ကျွန်တော်တို့စောစောစပြီးတော့လုပ်တဲ့နေ It's my feeling that we should start early. It's my feeling that we should start early. ကျွန်တော်သဘောကတော့ကျွန်တော်တို့စောစောစပြီးတော့လုပ်တဲ့နေ It's my feeling that we should start early. It's my feeling that we should start early. ကျွန်တော်အမြင်အရဆိုရင်တော့ဈေးကြီးလို့နေ In my opinion, the price is too high. In my opinion, the price is too high. ကျွန်တော်အမြင်အရဆိုရင်တော့ဈေးကြီးလို့နေ In my opinion, the price is too high. In my opinion, the price is too high. နွားတို့ကကျွန်တော်ကျန်းမာရေးအတွက်ကောင်းတယ်လို့ယုံကြည်တယ် I believe milk is good for my health. I believe milk is good for my health. နွားတို့ကကျွန်တော်ကျန်းမာရေးအတွက်ကောင်းတယ်လို့ယုံကြည်တယ် I believe milk is good for my health. I believe milk is good for my health. အဲ့ဒါတလောက်မလွယ်ဘူးမင်းသိပါတယ် It's not so easy, you know. It's not so easy, you know. အဲ့ဒါတလောက်မလွယ်ဘူးမင်းသိပါတယ် It's not so easy, you know. It's not so easy, you know. တခုခုဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်တွေးမိတယ် I suppose something will happen. I suppose something will happen. တခုခုဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်တွေးမိတယ် I suppose something will happen. I suppose something will happen. ဒါတလောက်ကြီးလဲအရေးမကြီးပါဘူး It's not all that important. It's not all that important. ဒါတလောက်ကြီးလဲအရေးမကြီးပါဘူး It's not all that important. It's not all that important. ဒါတကယ်ကိုအကြောင်းပြချက်မဟုတ်ဘူး That's not the real reason. That's not the real reason. ဒါတကယ်ကိုအကြောင်းပြချက်မဟုတ်ဘူး That's not the real reason. That's not the real reason. မင်းအဲ့ဒါကိုလုံနိုင်တာသိကြတာပေါ့ Surely you can do that. Surely you can do that. မင်းအဲ့ဒါကိုလုံနိုင်တာသိကြတာပေါ့ Surely you can do that. Surely you can do that. ဒါသူတို့လုံးမဟုတ်ဘူးသူတို့နဲ့မဆိုင်ပါဘူး It's none of their business. It's none of their business. ဒါသူတို့လုံးမဟုတ်ဘူးသူတို့နဲ့မဆိုင်ပါဘူး It's none of their business. It's none of their business. တိတ်ကောင်းတိတ်တော်တာပါပဲဗျာ
It was simply marvelous. It was simply marvelous. တိတ်ကောင်းတိတ်တော်တာပါပဲဗျာ It was simply marvelous. It was simply marvelous. အပြည့်ဆိုစရာမရှိအောင်ကောင်းမွန်ပါတယ် It was perfect. It was perfect. အပြည့်ဆိုစရာမရှိအောင်ကောင်းမွန်ပါတယ် It was perfect. It was perfect. မင်းအဲ့ဒါနဲ့ထိုက်တန်တယ်လို့ငါပြောရေးတယ် I dare say you deserve it. I dare say you deserved it. မင်းအဲ့ဒါနဲ့ထိုက်တန်တယ်လို့ငါပြောရေးတယ် I dare say you deserve it. I dare say you deserved it. အဲ့ဒါခက်လိမ့်မယ် That will be difficult. That would be difficult. အဲ့ဒါခက်လိမ့်မယ် That will be difficult. That would be difficult. အနေအထားတွေကိစ္စတွေကအရင်လိုမဟုတ်တော့ဘူးအားလုံးပြောင်းလဲကုန်ပြီ Things aren't what they used to be. Things aren't what they used to be. အနေအထားတွေကိစ္စတွေကအရင်လိုမဟုတ်တော့ဘူးအားလုံးပြောင်းလဲကုန်ပြီ Things aren't what they used to be. Things aren't what they used to be. တေတေချာချာပြောလို့မရဘူးမှတ်ရခတ်တာပဲလေ You never know. You never know. တေတေချာချာပြောလို့မရဘူးမှတ်ရခတ်တာပဲလေ You never know. You never know. မင်းအဲ့ဒါကိုတကယ်မယုံပါဘူး You don't really believe that. You don't really believe that. မင်းအဲ့ဒါကိုတကယ်မယုံပါဘူး You don't really believe that. You don't really believe that. ဒါတော့ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး It'll never do. It'll never do. ဒါတော့ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး It'll never do. It'll never do. ဒါလောက်တော့အပြောပေါ့ It's just a child's play. It's just a child's play. ဒါလောက်တော့အပြောပေါ့ It's just a child's play. It's just a child's play. စောင်းရသည်မှာအသားတွေပတ်တတ်တယ် The skin soon chaps in winter. The skin soon chaps in winter. စောင်းရသည်မှာအသားတွေပတ်တတ်တယ် The skin soon chaps in winter. The skin soon chaps in winter. အကျွေးမှတ်ထားပေးပါ Please charge this app to my account. Please charge this app to my account. အကျွေးမှတ်ထားပေးပါ Please charge this app to my account. Please charge this app to my account. Daily English and Burmese ချန်နယ်ကနေဒီလောက်နဲ့နှုတ်ဆက်ခွင့်ပြုပါနော်နောက်တစ်ခါတွေ့မှာလဲသင်ခန်းစာအသက်တွေနဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့မိတ်ဆက်ပေးပါအောင်မယ်ပို့ချပေးပါအောင်မယ်ရှင်ဆက်လက်ချက်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြတဲ့နှုတ်ဆက်ပေးရစီဘိုင်ဘိုင်